kito jalani. Cinto nan suci, arek babuah mati. Salah, eh. Salah yo salah denai manaruah raso. Cinto nan suci arek babuah mati. Kama pai lagu den. Lagu viral. Pandai manyanyi ni. Astagfirullah, lupo den. Toko Riri masam bareh. Ondeh. Entah, entah, entah. Monggo. Yo, Om. Lupo, Om. Apo minta bareh, Deh? Oh, jadi, Om. Jago kan, Deh? Jadi, Om. Alah, Kak Andi apo jalai? Main pamainan pi usia amuah lo, eh. Andi ang, oh. Dia nak pajanen, manga teh barok jo kai lai. Andi aja, oh. Banyak pi usia yang lain lai, barok nah kai. Nah, Rian nelpon, oh. Oh, Bang Gan. Halo, Bang Gan. Apo, Bang? Oh, Pak Mantari. 15 minik lah, Bang. Manta bareh. Ndak, ndak sampai jatuah doh, Bang. Pindah lah, Bang. Jatuah lah, Bang, itu. Nah. Andongnyo, Bang Gan, gaduah, ya, bilum sadang rancak, ah. Eh, di ma lah ayah? Lah bajalan lah nyo. Yo ngaji ni. Lalok ayah. Eh. Ngaji ko? Ngaji kan kini? Iyo, ngaji, Yah. Hah? Tapi sekolah libur? Walaupun ndak sekolah, tetap ngaji, Yah. Oh, tetap juo ngaji. Nek, aku tigo, ha. Talambek nyo kah? Capek, capek, capek. Dari ma tadi, Yah? Apo, nangkok lauak. Oh, lai nak lalok mode patang lai. Ih, ndak masuak lalok panjang kan, Jen? Sangkonyo takalok lo, liak. Ndak. Om, Bang, kan ado yang paralu ka dikecekannyo. Hah? Agan? Oh. Iyo, nyo mancok telepon ah. Tu, acik ni kan, oh. Cek nyo paralu, cek. Askubidu, la, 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 la. Lupo lah kunci tu, ha, cek kunci. Assalamualaikum, Gan. Ah, apo kabar, Gan? Oh, preman tambah, eh? Iyo. Ah. Iyo, ndak pacayo bana ka urang mah. Dak bilo lah kan ndak pacayo ka den. Ndak tambah ku iman deh. Kabar kah? Oh, apo nan garagian ka sugiang nen? Antah jadi dengan jauh tu, antah bang ni. Ndak tu dah, tengok kartu deh. Bang Agan inyo tu. Oh, nanyo caro buek tempe. Ka bisnis lah kah? Oh. Iko kamari malam ko katai, eh. Tapi nan kecek kan, percuma kan magiah dengan HP tu je kan. Caro manakan HP pandai lah. Oh, putih ka bukik. Itu lah kan, kan. Payah lah den maagiah wakatu den kan ah. Iyo, anak urang yo libur sekolah, tapi baa lai namo mangaji taruih mangaji tu, sia ka maanta neh. Eh, mintuo den cok ka ladang ni kan. Iyo, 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 iyo. Ni saga lah den si Gindo, si Gindo si Baim ah. Lamo nak syuting bukik eh. Iyo. Ayo kan takana dah cek kan. Paruik ni buncik lah. Tu properti lah. Properti awak buek filem lah. Ayo, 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 ayo. Ade. Aku lagi cek Sugiang ko. Ade ko yang tanyo tantang HP ka Sugiang ah. Agan sinan salah kan ah. HP bagi eh. Tapi ndak batunjuak caro makai eh. Jaleh Sugiang lah iduik zaman purba sari. Iyo, salah. Manga tahu caro makai HP. Inyo tahu pitih ka pitih, pitih ka pitih, pitih masuak, pitih masuak, pitih masuak, pitih masuak. Ah, tu tahu inyo nah. Atau samo kan namo magian HP ka tugu karambia mo nah. Pakai-pakai. Urang basan kan, bayang ya. Ah, aku nelpon dia kan, nelpon. Nelpon panjang tu, mancuak cewek tu dulu. Ah, iya, iya. Dek awak kawan ya. Ndak kawan nak daripada ya. Ah, ni, ni, ni lah. Waalaikumsalam. Adiak sumarak di rumah nan gadang, denai lah laruik, denai lah laruik, oi, nan jo parasaian. Payah bana mapapa lagu. Ya, melepon. Ah, nomor baru. Ya lah. Assalamualaikum. Ah, Sugiang ah? Ah, nomor baru mah. Eh, cadiak caro pakai HP kini mah. Samantaro di kecek kan, ndak pandai kan pakai HP lah. Eh, ya, ya, gitu nih. Nomor san barunya. HP-HP yang lamo pakai. Eh, ya, ya. Tunggu, tunggu.